Semangat kita untuk belajar mungkin lima. Katanya antum pernah takalon dan takaji semangat urung awal. Ada yang jadi ulama. Kalau kita buka sejarah-sejarah kita. Umur 40 tahun baru na'bud. Imam Kisai. Imam Ziyad bin Hasan bin Ziyad. Bahkan Imam Ahmad Al-Ghaffar. Umur 60 tahun baru na'bud. Berpuluh-puluh tahun dia jual harta dan sebagainya. Ketika dia tua merasa hana ilmu adalah udah sia-sia. Nebudah beliau yang umur 60 tahun na'bud. Hampa wujud ulama. Malah kita sering mendengar nama Syekh Fudal bin Iyad. Yang ke urung sembarangan. Beliau pembegal. Perampok. Tapi ketika taubat, beliau jadi ulama tauhid. Kan je ketengku. Je ulama. Punya murid. Mengarang kitab luar biasa. Kitanya tak taubatnya. Dari hana semayang, tak semayang. Jamun mabuk. Tak taubat hana le mabuk. Tapi jabut hana. Taubat dari semayang hana. Tak ada semayang. Tapi cabut, tapi butuh semayang hana. Taubat dari mabuk. Hana le mabuk. Tak semayang kah. Tapi cabut. Cara-cara taubat dan tak jeput. Ibadat-ibadat yang kita kubut. Yang belum sempurna taubat. Inilah masalah kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wassala bani Adam wal amali ala jami'il alam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam. Wa ala alihi wa ashabihi ya nabi. Allahumma inni a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Hadirin guru-guru, Bapak Ibu jamaah salat subuh yang dirahmati Allah. Selaku langkah yang paling aula, mari oleh kita dengan senantiasanya untuk selalu memuja memuji Allah Ilahi Rabbil Jalali wal Ikram, yang mana olehnya dengan senantiasanya pula memberikan serta mencurahkan berbagai macam curah ragam rahmat dan nikmatnya kepada kita semua, sehingga mana oleh kita mampu untuk selalu mensyukuri, bahkan mencicipi di atas apa yang telah Allah anugerahkan kepada kita selaku hamba-hamba. Dan ini pula salat salam senantiasa pula kita alamatkan kepada baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada para sahabat, keluarga beliau sekalian yang kami muliakan, Nabi Masjid, guru-guru, para jamaah salat subuh atau syurga. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Muslim, Rasulullah bersabda, al-mu'minul qawi khairu wa ahabbu ila Allah minal mu'minid dha'ifi. Mu'min yang kuat itu lebih baik dan lebih Allah cintai daripada mu'min yang lemah. Dua-duanya mu'min, tapi Allah lebih suka kepada mu'min yang kuat. Oleh para ulama dijelaskan makna mukmin yang kuat, mukmin yang berilmu. Sebab ilmu adalah sumber kekuatan. Ubena ibadah yang kita berlaku, yang kita kubur. Menyuhana disertai ilmu, maka ibadah tersebut akan menjadi sia-sia saja. Maka di antara tanda-tanda akhir zaman, banyak orang yang rajin ibadat, tapi sedikit di antara mereka yang mau membenarkan ibadahnya. Maka hanya hirun kadang-kadang, takadon urung-urung sembahyang,
salatnya rajin, puasanya rajin, ibadat-ibadat yang lain pun rajin. Tetapi mereka kurang rajin dalam membenarkan ibadat-ibadat tersebut. Padahal ibadat-ibadat yang tidak dimotori oleh ilmu pengetahuan sama seperti tidak beribadat. Allahumma ighfir lahu. Abad Babah Buluh sering menyampaikan, hakikat ibadat hana ilmi, nyan hana ibadat. Artinya, seumpama sembahyang. Seorang yang mengerjakan sembahyang tapi tidak disertai ilmu tata cara sembahyang yang benar, maka sama seperti tidak bersembahyang. Puasa yang kita lewati tunggu para sebulan lebih. Apabila puasa yang katanya pelaku tapi tidak didasari oleh ilmu syariat, tata cara berpuasa yang benar, itu sama seperti tidak berpuasa. Zakat dan sebagainya. Bila ibadat-ibadat yang katanya kubut, maka harus ada sebuah kekhawatiran. Ibadat dunia pun nasib serta syarat rukunnya. Apabila nabut-but pernah menghadiri majlis taklim istiqamah, ente ibadat-ibadat bunuh akan tercukupi dengan ilmu pengetahuan yang sedang kita geluti. Tapi alangkah sayang beribu-ribu sayang. Banyak orang yang beribadat, ibadatnya rajin, tapi terkadang ibadatnya salah. Makanya aku yang berkulin itu katanya jamu. Ulang pingkul tu kui tangah. Mobil yang panah hana pahala. Kekaunya orang-orang yang jemut ibadat tapi hantim berunung. Ini sebuah masalah besar. Maka terkedi orang duduk sini. Ketika kita melihat orang-orang yang meninggalkan salat nudut dalam neraka. Orang-orang yang ubah puasa nudut dalam neraka. Mereka-mereka yang enggan zakat nudut dalam neraka. Maka keluarlah sebuah jawaban memang layak dan cocok. Tapi tunggu ayah yang mulia. Sehingga dalam neraka najib nutut urung-urung yang puasa. Nutut urung-urung yang sembahyang. Nutut urung-urung yang rajin beribadat. Timbullah sebuah pertanyaan. Kenapa dan mengapa? Rupanya keluarlah sebuah jawapan. Rupanya ibadat-ibadat yang katanya kubut Muhammad Sallam dunia. Rajin ibadat. Tapi ibadat belum hanya sesuai harapan dan keinginan Allah. Artinya ibadat tersebut tidak tercukupi syarat dan rukun. Maka hanya cara lain. Ibadat besar dengan ilmu pengetahuan. Hadirin hadirat murid-murid yang kamu mulia. Maka sering kita melihat. Kadang-kadang naun sembahyang. Ketika beliau sujud. Kaki melipat atau tergantung kakinya. Dia tidak faham bahawa ujung-ujung anak kaki bunuh yang termasuk dalam anggota sujud. Ketika lubah anak kaki tergantung anak-anak jari kaki itu membatalkan sujud. Batu sujud, batu sembahyang. Le urung-urung ina watena sok luku nampak mukanya dalam hukum kajian ilmu fiqh mazhab Syafi'i. Le urung-urung ina watena sok luku nya kulit kengnya nampak. Hana dari jatuh bak tutup kulit tu. Padahal dia tidak faham bahawa kulit dagu tersebut adalah aurat. Dia aurat dalam sembahyang. Seumpama kulit tu, maka batu sembahyang. Tapi sembahyangnya rajin. Lagi-lagi ibadat yang dipebut dan dipelaku tidak dimotori oleh ilmu pengetahuan. Syekh Salim bin Samil Al-Hadraman mengarang kitab Matan Safinatun Najah. Beliau sampai menukilkan 10 syarat wudu. Tapi banyak orang-orang yang berwudu tidak mengerti syarat-syarat tersebut. Pada kalimat 10, beliau nukilkan dengan bahasa yang indah. Wa ilmu bifadhiyati. Wa alla ya'taqida fardan min furudihi sunnatan. Wajib mereka-mereka yang berwudu mengetahui fardu-fardu wudu. Jangan sampai mereka menganggap bahawa yang fardu itu sunat. Atau yang sunat itu fardu. Atau orang wudu yang fardu dari pun dan kuduri sunat pihana mo'ong. Jika merujuk kepada pendapat Syekh Salim bin Samil Al-Hadramani. Urus mereka-mereka yang berwudu tidak mengerti mana syarat-syarat wudu. Hanya itu fardu itu sunat.
maka pasti dikategorikan orang-orang yang tidak sah wuduknya. Inilah penting ilmu pengetahuan. Sebab yang Allah perlukan dari ibadah kita bukan kuantitas. Kuantitas jumlah. Yang Allah perlukan dari ibadah kita adalah kualitas, mutu. Sebab naun ibadat tungku jumut. Kan mewajib mentang. Jamaah, qabliyah, ba'diyah, witir, tahajud, terus dan sebagainya. Tapi ibadatnya tidak dimotori oleh ilmu pengetahuan. Kuantitasnya lebih, jumlahnya besar. Tapi nilai yang dihasilkan nol besar. Nah, urun ibadat yang wajib-wajib saja. Tapi ibadatnya berkualitas benar. Inilah yang diperlukan oleh Allah. Maka dalam kitab I'anatul Talibin, karangan Syekh Abu Bakar Al-Shatta pada juzuk yang pertama. Beliau mengutip hadis Nabi, riwayat Imam At-Tabrani. Apa kata Rasulullah? Sedikit paham hukum itu lebih baik daripada banyaknya beribadat. Sedikit paham hukum itu lebih baik daripada banyaknya beribadat. Maka yang dimaksud urung jahil, kan urung yang han ambil ikula SMA. Yang dimaksud jahil kan ambil S1. Yang dikatakan dari jahil, itulah mereka-mereka yang beribadat tidak punya ilmu pengetahuan. Ketika mereka beribadat, ada dalam ibadat tersebut, mereka menemukan situasi tersulit, tapi hanya solusi yang jahil. Contoh, tidak urus semayang. Bak rakaat kedua, tasyahud awal. Dua nudu, langsung bangkit menuju rakaat tiga. Orang jahil lah mati bertanya-tanya. Pulung du lam, pulung dang, pulung du, pulung dang. Andai kata nudu hana hukum-hukum, nelanjut pi hana mau urusan. Nyan jahil tunggu. Unang impus bak jarau. Bagaimana cara wudu? Bagaimana cara tayamum? Bagaimana cara salat? Dia tak mengerti. Ini jahil. Akal orang sembahyang walaupun tidak ada gerhem takonyo, gerhem takoje, mahayun jarau berturut-turut. Dia tak paham itu membatalkan salat. Lorong sembahyang duk tapi sembahyang duk hanya nomor 2. Dia tak paham ibadat ini jahil. Dia yang membuat sebuah perkara yang besar nantinya. Maka sebuah kekhawatiran. Rasulullah jauh-jauh hari sudah mengingatkan. Ibadat hanya ilmu tetap sah. Syekh Ibnu Ruslan dalam kitab Syarah Matan Zubat beliau mengatakan, "Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatul la tuqbal." Tiap-tiap yang beribadat tanpa ilmu, ubena ibadat-ibadat yang dipelaku la tuqbalu, tertolak. Inilah bahayanya ibadat tanpa ilmu pengetahuan. Maka hanya solusi lain tunggu. Pat-pat nabut, tengah nak gurau-gurau semut, memang harus tahadiri. Sekadilang ibadat mentang kurung-kurung, tapi kira kita yang mentang menuntut, nak kemaafan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang ibadat-ibadat tanyanya maaf. Sembahyang-sembahyang kita ini cuma yang dibawa dari dulu kita belajar ketika kecil. Nata murno baknek jual. Sembahyangnya hantam pernah tak tepat. Pakai ban wuduk yang sebenarnya hantam pernah tak upgrade. Menghape mentang tungku, hantam tak izdar, yang mufiruwah. Ulam ibadatannya hantam pernah tak praktekkan di depan guru-guru yang memang sahih ilmunya. Hantam pernah tak pelajari ibadat-ibadat dan kita tanyakan kepada guru-guru yang memang benar ilmunya. Pada akhirnya, rajin ibadat belum membawa kita sah di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam sebuah hadis riwayat Imam Ibnu Majah Ad-Darimi, 2 perawi hadis. Rasulullah wa tatru masjid. Ada sebuah kisah luar biasa. Beliau sebelum masuk ke masjid, beliau melihat Rasulullah. Sekalian dalam masjid ada 2 buah golongan, 2 buah tumpuk. Sebelah kiri dan kanan. Sahabat Rasulullah yang belawi, mereka sedang baca Quran. Dalam hadis tersebut dijelaskan sahabat yang sebelah kanan. Tumpuk selanjutnya tengah. Nasidah sahabat Nabi tengah sungguh mengajar. Lain menyimak pelajaran yang disampaikan oleh sahabat Nabi. Lalu Rasulullah bersabda, sesungguhnya 2 golongan sahabatku itu orang mulia. Mulia pada pandanganku dan mulia pada pandangan Allah. Lalu Rasulullah dalam masjid
Nepebut sunat tahiyatul masjid 2 rakaat. Lalu Rasulullah bangkit dan berjalan. Niat duk bak tempat sahabat Nabi tengah sebut. Yang lain dengar but. Para ulama hadis menjelaskan maksud tersebut. Ini membuktikan keistimewaan mempelajari ilmu jauh lebih tinggi daripada ibadat-ibadat lain. Termasuk baca Quran. Sebab Quran yang dibaca, jikalau tidak mengerti tata cara baca Quran yang benar, maka sudah barang dipastikan Quran yang dia baca salah. Dalam Quran menggunakan sifat-sifat huruf, nama kharijal huruf, ada tajwid, hukum dan sebagainya. Dalam kitab Hidayatul Mustafid, sampai gatu tajwid. Dalam kitab Hidayatul Subyan sampai natu, ada 16 tempat yang haram wakaf dalam Quran. Tapi orang baca Qurannya hanya mufat pakar, karena dia cuma baca sebatas kerongkongan. Dan pada akhirnya Quran yang dia baca, mungkin jikalau salah, pasti akan melaknat orang yang baca. Quran yang dibaca tidak pernah dipelajari. Quran yang dibaca tidak pernah dikaji. Quran cara baca yang benar hanya mufat. Maka yang baca Quran dukun qari. Urung yang salah baca Quran dukun umi. Terus dan sebagainya. Maka ada aturan dalam ibadat itu sendiri. Hadirin hadirat guru-guru yang kamu mulia. Maka kalau kita buka kitab karangan Jalaluddin Asyuti, Lubabul Hadis, ampun dijelaskan kelebihan-kelebihan mempunyai ilmu agama. Satu bab yang dipelajari oleh umat kata Rasulullah. Itu besar pahalanya seperti mereka memerdekakan 1000 kuda untuk orang-orang berperang fisabilillah. 3 tabutnya tunggu. Lah hadis lain Rasulullah sabda bahawa kelebihan itu. Satu bab yang dipelajari oleh umatku, maka pahalanya sama seperti mereka beribadat 70 tahun ibadat sunnah. Partner urung dipayah puntut yang Nabi umur Allah 70 tahun. Dalam 70 tahun ibadat hana tunggu. Tapi menumpuk mensabah bab ilmu agama yang mereka pelajari. Satu bab ilmu yang mereka pelajari kata Rasulullah. Bab i'bah jahil yang lebih hebat daripada ibadat rakaat sunnah 1000 rakaat. Cantik dengan 1000 rakaat ibadat sunnah. Satu bab yang mereka pelajari ilmu agama kata Rasulullah. Itu sama seperti mereka itu bertahajud dan sembah malam. Koma sabah bab ilmu agama yang dimurnu oleh umat lun ke Rasulullah. Yang cantik pahala lagi sawung sakit dari betul. Koma sabah bab ilmu agama. Yang dimurnu oleh umat lun bak di bawah jahil, di bawah bangai. Yang lebih hebat daripada puasa sunat sekurung lebulun. Artinya sekurung peluru. Kelebihan-kelebihan dalam mempelajari ilmu-ilmu agama. Pada akhirnya menunjukilah bahawa mempelajari ilmu agama itu lebih mulia daripada ibadat-ibadat lainnya. Sebab puncak dasar ibadat-ibadat lain menyuhana ilmu yang hansip syarat, hansip rukun. Dalam tanda petik ibadat bunuh akan dipertanyakan di hadapan Allah nantinya. Hadirin hadirat guru-guru yang kamu mulia. Bertanya sebenarnya kan sakit. Bertanya hanya perlu obat orangnya ayah. Bertanya perlu vitamin. Tanya vitamin kurang. Semangat kita untuk belajar mungkin 5. Bertanya hantar pernah tak kalau dan tak kaji semangat orang awal. Ada yang jadi ulama. Kalau kita buka sejarah-sejarah kita. Ba umur 40 tahun baru na'bud. Imam Kisai, Imam Ziyad bin Hasan bin Ziyad. Bahkan Imam Ahmad Al-Ghaffar ba umur 60 tahun baru na'bud. Berpuluh-puluh tahun dia jual harta dan sebagainya. Ketika dia tua merasa hana ilmu adalah udip sia-sia. Nebudah beliau yang ba umur 60 tahun na'bud. Hampa wujud ulama. Malah kita sering mendengar nama Syekh Fudal bin Iyad. Yang ke orang sembarangan. Beliau pembegal. Perampok. Tapi ketika taubat. Beliau jadi ulama tauhid. Kan je ketengku. Je ulama. Punya murid. Mengarang kitab luar biasa. Katanya tak taubatnya. Dari hana semayang. Tak semayang. Jamun mabuk. Tak taubat hana le mabuk. Tapi jambut hana. Taubat dari semayang hana. Tak ada semayang. Tapi cabut, tapi butuh semayang hana. Taubat dari mabuk, hana le mabuk. Tak semayang kah. Tapi cabut cara-cara taubat dan tak cepu. Ibadat-ibadat yang kita kubut. Yang dalam sempurna taubat. Inilah masalah kita. Guru-guru bertanya di Aceh sering.
mengajar orang-orang awam, orang-orang kampung biasanya. Menyokong kitab Sabilai, Maslail Badrin, ada yang mengajar huruf masail. Yang kitab huruf masail tengku, seharusnya tuan-tuan guru kita harus ada yang menjelaskan siapa pengarang kitabnya. Walaupun guru-guru yang menjelaskan tentunya. Huruf masail yang dikarang oleh Syekh Muhammad Daud Fatani. Beliau bukan orang Aceh. Beliau orang Thailand. Maka Gubuhunan Fatani. Di Thailand ada sebuah kampung bernama Fatani. Beliau alim. Karena ayah orang alim, beliau belajar pada ayahnya. Oleh yang belajar bapak ni, katuk berak malim. Beliau mendengar karena haus ilmu. Nasabah nanggro sayup di balik angin. Tengah masyhur agama. Dalam sejarah kita baca. Terdengarlah pada telinganya Syekh Muhammad Daud Fatani. Nanggro tersebut adalah Aceh. Bila kaidin bak kurai bak ayah bapak ni. Yang ulama. Padahal ke alim tu. Beliau hijrah ke Aceh. Membulun-bulun but lalaut. Sehingga sempat nyebut di Aceh selama 2 tahun. Gurunya Syekh Muhammad Zaini Al-Ashi. Yang kedua banyak penulis mengatakan Syekh Abu Syik di Awe Getah. Sangan sebelah Perung Matang. Ahli nyebut inan nekalan le Abu Syik Awe Getah. Semangat but Muhammad Daud Fatani luar biasa. Nekelam budah Muhammad Fatani. Berangkatlah. Ne'ek bot ayah yang mulia. Berbulan-bulan di tengah laut. Ihau Mekah. Lepotun di Mekah. Tamah 5 contoh di Madinah. Sampai beliau wafat di Mekah. Semangat beliau mempelajari ilmu luar biasa. Hadirat guru-guru yang kamu pemulia. Sebagai penutup dan Tuhan sampai. Getanya menyona semangat. Ada hidup orang Tuhan. InsyaAllah tetap semangat. Tapi tanya menyuhana semangat. Ada anak muda saban lagi orang Tuhan. Yang diperlukan dalam kehidupan adalah himmah. Sebuah semangat. Menyo semangatnya na insyaAllah. Ubena but-but yang dapat terasa haringan. Pakatkan raya semangat. Ibadat benar semangat. Ubena but yang kena pelaku benar semangat. Kalau kalender ada tanggal merah, berarti libur kerja. Libur aktivitas. Tetapi harus kita ketahui tidak ada tanggal libur menuju kubur. Hanya istilah tanggal merah untuk jakbak kubur. Sabtu berosa, minggu barang, tukar minggu royo. Nyo semakin cok perjalanan untuk jakbak kubur. Urung-urung mati. Kabeh-kabeh lah keudek Allah. Mereka tahu. Begitu menyesal. Menyia-nyiakan kehidupan wate di dunia. Kabeh-kabeh dekun ba Allah Rabbi. Laula akartani illa ajalin qarib. Ya Allah ni kudek long siat. Ya Allah bak mati long ilai. Ada sebuah kata-kata penyesalan. Seandainya mereka diberikan kesempatan untuk hidup. Pasti mereka akan membenahi kesalahan-kesalahan yang pernah mereka lakukan ketika hidup di dunia. Hadirin hadirat guru-guru yang kamu pemulia. Bulan 12 barosa. Ulun tuan diundang li Permasa. Persatuan Masyarakat Aceh di Kota Batam. Untuk beri ceramah bak maulid-maulid akhir. Lama lebih kurang 3 minggu ulun ni. Waktu kena ulun tuan diajak. Ditanya oleh panitia. Ustaz. Rencana awak singa. Nyoho nak rencana ustaz saja. Tentanya mbak panitia. Bukan nak tempat yang memang god, lagak dan sebagainya. Oh Ustaz, nak kubur ulama, taziarah kubur ulama. Siap. Maka Sabtu bunga kamu siap-siap. Dari Pulau Batam, yang lam jalur bot lebih kurang 10 minit. Untuk truk kat Sabah pulau tu bernama Pulau Tuluk. Nah luar Pulau Tuluknya ubah lokasi masjid tanya wayah. Yang luar biasa semua dikelilingi oleh laut, satu pulau. Mantruk benar lo kalau nak lebih jerat. Pertama ada sebuah kuburan langsung hana musa nama. Tapi mutulih nan Imam Maghribi. Berarti Allah maghfirlahnya urung Maroko. Hana musa na. Yang baca Fatihah dia. Oleh lenjak bak jerat kedua. Nyen hana langsung hana na. Cuma tertulis dengan pada tahun 7 Hijriah beliau wafat. Lenjak tempat tembuh dia yang kesyek. Nyai pegak sabar tempat. Di dalamnya baru nak jerat. Lembaca tungku babatai jerat. Luar biasa. Nyai yang pegak lem sedih. Mutulih namanya Syekh Syarif Ainun Majid bin Maulana Ishaq Samudra Pasir. Orang tanya Aceh pada abad 9 Hijriah. Yang jadi sebuah renungan bagi ulun tuan sendiri. Luar biasa beliau. Ahli alim, gubudah, kubah alim, purmo, sanak famili.
Nan kau tercinta Aceh Semura Pesek. Ya beragama nak hijrah ke dia abad siguru. Wafat di sana. Tengah laut jauh daripada keluarga. Ini apa yang harus dipetik? Hikmahnya. Semangat dalam menggali dan menyebarkan ilmu luar biasa. Seandai semangatnya Tengku Wujud tercium. Sungguh tanya akan luar biasa. Sebab tidak ada kata terlambat bagi orang-orang yang punya semangat. Kita harus sepakat. Yang hemat tak akan miskin. Yang menabung akan beruntung. Yang sungguh-sungguh pasti dapat. Yang belajar di usia muda pasti sukses di usia tua. Istilah jahil hana dalam agama katanya. Sebab Nabi Muhammad hana galak ke umat bodoh. Nabi Muhammad hana galak ke umat bangai. Laisal jahilu mamduhan. Tidak adalah bodoh itu terpuji. Bangainya hana jahil dalam ibadat tidak baik. Maka marilah bergerak. Tengah umur Nabi lah Allah pak-pak nak ta'lim tahdiri. Tengah negara tidak dua pak-pak nak tarangkah. Fakat untuk cakupah ibadat. Ada api kurung-kurung. Dengan sifat Rahman Rahim karimnya Allah. Ibadat kita nyung butung ni Tuhan. Tapi ada api jemaah tak ibadat. Menyung hantam tapi betul. Hantam taklim dan sebagainya. Ini ibadat bunuh ayah yang mulia. Akan jadi ibadat yang biasa-biasa saja. Dah bahkan tengah ibadatnya akan gecok. Katanya kuculuk dalam neraka. Gugur bunga karena layu. Gugur iman karena nafsu. Gugur cinta karena cemburu. Gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam dunia hana harta. Hina batuhan hana ilmi. Hadanallah wa yakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.